Wel, fel oedd Martin yn dweud, ni'n parhau gyda'n cyfres troi un Corinthiaid. A bore yma, dyn ni wedi cyrraedd pennod 4. So, dyn ni'n mynd i fynd syth at darlleniad bore yma, syth at 1 Corinthiaid pennod 4. A dyn ni yn mynd i edrych ar yr 14 adnod cyntaf o 1 Corinthiaid pennod 4. So, mae bach yn hir, ond ewn ni troi fo efo'n gilydd. So, dylech chi'n hystyried ni fel gweision i'r Meseia. Gweision sydd â'r cyfrifoldeb ganddo nhw o esbonio pethau dirgel Duw. Wrth gwrs, mae disgwyl i rywun sydd wedi derbyn cyfrifoldeb profi ei fod yn ffyddlon. Felly dim byd ych chi na neb arall ni feddwl sy'n bwysig gen i, yn wir. Dim byd dwi fy hun ei feddwl sy'n bwysig hyd yn oed. Mae'n nghydwybod i'n glir, ond dydy hynny ddim yn profi mod i'n iawn. Beth mae Duw ei hun yn ei feddwl ohona i sy'n cyfri. Felly peidiwch gyhoeddi'ch dedfryd ar bethau yn rhy fuan. Arhoswch nes i'r arglwydd ddod yn ôl. Bydd y gwir i gyd yn dod i'r golau bryd hynny. Bydd cymhellion pawb yn dod i'r amlwg, a bydd pawb yn derbyn beth mae'n ei heiddi gan Dduw. Ffrindiau annwyl. Dwi wedi defnyddio fi fy hun ac Apollos fel esiampl, mwyn i chi ddysgu beth ydy ystyr peidio mynd ydy hwnt i beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Byddwch chi'n stopio honni fod un yn well na'r llall wedyn. Beth sy'n eich gwneud chi'n well na phobl eraill? Beth sydd gennych chi ydych chi ddim yn y pen draw wedi ei dderbyn gan Dduw? Ac os mae rhodd gan Dduw wedi'r cwbl, beth sydd ddifrolio amdano? Fel petai chi'ch hunan wedi cyflawni rhywbeth. Edrychwch arnoch chi. Dych chi'n meddwl fod popeth gynnwch chi yn barod? Dych chi mor gyfoethog? Dyma chi wedi cael eich teyrnasu a ninnau'n dal y tu allan. Byddai'n wych gen i tasych chi yn teyrnasu go iawn mwyn i ninna gael teyrnasu gyda chi. Oeddech chi, mae'n edrych fel petai Duw wedi gwneud ni ei gynrychiolwyr personol fel y carcharorion rhyfel sydd ar ddiwedd y prosesiwn. Y rhai sydd wedi'n condemnio i farw yn yr arena. Dyn ni wedi cael ein gwneud yn sioe i ddyfyru'r byd, pobl ac angylion. Ni yn edrych yn ffyliaid dros achos y Meseia, a chi'n bobl mor ddoeth. Ni yn wan a chi mor gryf, chi yn cael eich canmol a ninnau'n destun sbort. Hyd heddiw, dyn ni'n bryn o foed a diod a heb ddigon o ddillad i'n cadw'n gynnes. Dyn ni wedi cael ein camdrin a does gynnu ni ddim cartrefi. Dyn ni wedi gweithio'n galed i ennill ein bywoliaeth. Dyn ni'n bendithio'r bobl sy'n ein bwgwth ni. Dyn ni'n goddef pobl sy'n ein camdrin ni. Dyn ni'n ymateb yn garedig pan mae pobl yn cael ein hynllibio ni. Hyd heddiw, dyn ni wedi cael ein trin gael pobl fel sbwriel, neu ddim byd ond baw. Dim ceisio creu embaras i chi ydw i y ddweud hyn i gyd, ond eich rhybuddio chi. Dych chi fel plant annwyl i mi. Hyd yn oed petai miloedd o bobl eraill yn eich dysgu chi fel Cristnogion, fyddai'n dal gynnwch chi, ond un tad ysbrydol. Fi gafodd y fraint o fod yn dad i chi, pam wnes i gyhoeddi'r newyddion da i chi. Felly, please, dilynwch fy esiampl i. Dyna ni 1 Corinthiaid pennod 4. Sgwn i os ydych chi erioed wedi cael rhywun yn dweud y trefn wrthoch chi. Efallai gan ffrind neu aelod o teulu agos. Mae rhywun fel arfer yn dweud y trefn wrthoch chi os ydych chi wedi bod yn gwneud rhywbeth neu dweud rhywbeth o'i le neu sydd ddim yn cweit yn iawn. A weithiau pan ydych chi wedi bod yn actio chydig bach fel ffŵl weithiau, sy'n gallu digwydd i ni gyd yn dydy. Ond weithiau mae pobl yn dod ato ni a maen nhw'n deud, look, dyma fo. A maen nhw'n deud o yn blaen i ni. Nos chi di'r person sy'n derbyn rhywun yn dweud y trefn wrthoch chi, mae'n gallu bod yn anodd iawn i glywed yn dydy. A hyd yn oed yn noddach chi actually derbyn yr hyn sydd ganddo nhw i ddweud. A hyd yn hyn yn 1 Corinthiaid, yn y penodau cyntaf o Paul at yr eglwys yn Corinth, mae'n gwirionedd, dyna dyn ni'n gweld Paul yn gwneud yn dydy.
Dyn ni'n gweld Paul yn blwmp ac yn plaen yn dweud y trefn wrth y Corinthiaid. A dyn ni'n gweld hynny eto yn pennod 4 o'r llythyr yma. Ac os dyn ni'n cofio nôl i cyd-destun oedd y llythyr yma wedi cael ei ysgrifennu, dyn ni'n gwybod roedd yr eglwys yn Corinth mewn chydig bach o lanast erbyn hyn. Roedd yna problemau oedd wedi codi o fewn y cymuned yma o credinwyr ac o fewn yr eglwys. Ac Paul oedd yr un i fynd at nhw tro gyntaf i rhannu am yr efengil, i rhannu am neges Duw. A felly wedi Paul clywed am yr hyn oedd yn digwydd yn yr eglwys, yn clywed am yr adroddiadau o densiynau, rhaniadau, balchder. Dyma Paul yn ymateb trwy ysgrifennu y llythyr yma at y Corinthiaid, a dyma sydd gennym ni yn 1 Corinthiaid. Dyma Paul yn mynd i'r afael a'r problemau ac yn dod â'r pobl yn ôl, y pwyntio nhw yn ôl at wirionedd yr efengil a Iesu Grist ei hun. Ac yn meddwl am rhywun yn dweud y trefn wrthyn ni. Pan mae rhywun yn gwneud hynny, yn dweud y trefn wrthyn ni, weithiau mae'n gallu teimlo bod nhw'n neud o achos maen nhw eisiau ni teimlo'n ddrwg. Ond fel arfer, mae person yn ei gwneud ddim i ni deimlo'n ddrwg neu i ni deimlo'n cywilydd, ond yn lle maen nhw'n neud o i helpu ni, yn tynnu ni allan o'r lle oeddwn ni, a'r helpu roi ni ar y trac iawn unwaith eto. A felly bore yma, dyn ni am edrych ar beth sydd gan Paul i ddeud yn yr adnodau dyn ni newydd ei glywed, i helpu roi'r Corinthiaid nôl on track fel petai. A wedyn gweld be allwn ni ddysgu heddiw yma yn Caersalem yn Gaernarfon 2026. Be allwn ni ddysgu o'r gwirionedd yma Paul yn rhannu yn fan hyn. Nawr i chi oedd yma wythnos diwethaf nathon ni clywed Paul yn sôn am yr eglwys ei hun ac yn sôn am rhai o'r problemau oedd o fewn yr eglwys. Ond fel nath Rhys atgoffa ni, gweithaf am herffeithrwydd yr eglwys, mae'r eglwys yn cartre a chymuned i bawb ac un sy'n parhau i sefyll trwy ysbryd Duw. A felly mae Paul yn parhau efo'r un fath o thema fama yn pennod 4, yn sôn am yr eglwys, sôn am arweinwyr yr eglwys, a'r teyrngarwch roedd pobl Corinth yn rhoi i'r pobl hwnnw a pobl y byd. Ac mae Paul yn gwneud hynny trwy rhannu am ei alwad ef. A'r hyn oedd o wedi cael ei anfon i gwneud fel un oedd wedi cael y galwad i fod yn arweinydd ac i wasanaethu fel Crist. A felly dyma dyn ni yn mynd i edrych ar bore yma. Mae yna 3 peth byddwn ni yn edrych ar. A ffordd gyntaf ydy fel gweision a stiwardiaid. Achos fel o'n i'n deud, y peth gyntaf mae Paul yn cychwyn efo ydy sôn amdano fe a'i alwad ef. A'r gwaith oedd gan Paul fel apostol. Nawr, mae ystyr y gair apostol yn un sydd yn golygu rhywun sydd wedi cael ei anfon allan. Dyna ydy ystyr y gair apostol, rhywun sydd wedi cael ei anfon allan. Felly, roedd disgyblion Iesu yn apostolion, wedi cael ei allan gan Iesu rhannu gydag eraill. A wedyn, ar ôl i Iesu mynd nôl i'r nefoedd, oedd eraill hefyd o fewn yr eglwys wedi cael y galwad i fod yn apostolion ac i fynd ar neges am Iesu allan. Ac roedd Paul un o'r pobl yna. Ac dyn ni'n gallu clywed y teitl o apostol a meddwl, be di hwnna mwyn o'n yn ffansi. Ond fan hyn mae Paul yn rhannu ac yn deud, wel, nid mewn gwirionedd ydy yr gwaith o apostol. Achos peth gyntaf mae Paul yn rannu ydy'r geiriau hyn. Dylech chi'n hystyried ni, yr apostolyn, y pobl sydd wedi cael ei anfon, fel gweision i'r Meseia. Achos doedd gan
yr arweinwyr fel Paul, yr apostolion, ddim rhyw statws arbennig, oedden ni gwneud nhw yn uwch na phawb arall, iddyn nhw gallu brolio yn eu teitl nhw fel apostol ar gwaith oedden nhw'n ei gwneud. Ond yn lle roedd y galwad i fod yn apostol, oedd y galwad i rhannu y newyddion da yn rôl fel mae Paul yn gymharu efo fod yn was, fel gweision, i wasanaethu rhai oedden nhw wedi dod i rhannu gyda, ac i cario'r cyfrifoldeb yn ffyddlon i rhannu pethau Duw gydag eraill. Mae'r darlun yma o weision yn un sy'n cael ei ddefnyddio tipyn yn y Testament Newydd. Ac yn yr cyfres diwetha'n Rhufeiniaid, oeddwn ni'n clywed y darlun yma tipyn. Achos oedd yn rhywbeth, oedd y pobl ar y pryd oedden nhw'n cyfarwydd efo y syniad o gweision, y pobl yn fod yn weision. Ac mae Paul yn defnyddio fo tipyn. Ond fan hyn, mae Paul yn defnyddio fo mewn ffordd, dwi'n meddwl sydd yn gallu helpu ni i rili ddeall be mae'n sôn amdano fo. Achos fan hyn, y gair mae Paul yn ei ddefnyddio ar gyfer weision yn gair sydd yn llythrennol yn golygu under rower. Oes na unrhyw un sydd wedi clywed am under rower o'r blaen? Na. Wel, o'n i ddim chwaith, peidiwch o poeni. O'n i'n darllen fel, beth yn y byd mae hyn yn ei olygu? So, peidiwch o poeni, dych chi ddim eich ben eich hunan. O'n i gorfod wneud yn gwaith ymchwil wythnos yma. Wel, dewch efo fi am eiliad, o gobeithio bod wedi dod ar y sgrin. So, dychmygwch gyda fi am eiliad, llong Rhufeinig. Llong mawr, llong gran, llong maw, llong hir, wedi'i wneud o bren. Okay? Nawr, roedd yr under rower yn berson oedd ar waelod y ship, reit ar waelod y ship. So lefel isaf y llong. Dyna lle oedd yr under rower. Ac job yr under rower oedd i rhoi fo ar orchymyn. Dyna oedd ei job, i rhoi fo ar orchymyn. So roedd y person oedd yn gwneud y job fel under rower, gyda'r y dyletswydd yma o dan awdurdod capten y llong i symud y llong yn ôl y tempo a'r cyflymder roedd yn cael ei osod gan y capten. Ti hynny'n ei symwyr? So oedden nhw'n gweithio dan y capten i rhoi fo pryd oedd y capten yn deud. I wneud yr hyn roedd y capten yn deud. Doedd yr under rowers ei hunan methu newid cyfeiriad y llong, doedden nhw methu newid cyflymder y llong chwaith, ond job nhw oedd i rhando'r ar lais y capten ac i rhoi fo yn ffyddlon. A dyma mae Paul yn defnyddio i ddisgrifio ei waith fel rhywun sydd wedi cael ei anfon i rhannu yn newyddion da. Gallu meddwl, pam di Paul yn sôn am hynna? Be di hynna i wneud efo unrhyw beth? Wel, fel yr under rower, doedd Paul a'r apostolion eraill ddim yn mynd o gwmpas yn gyhoeddi neges oedden nhw eisiau rhannu, yn eu hawdurdod nhw eu hunan, ond yn lle roedden nhw'n rhannu neges Duw o dan awdurdod Duw. I wneud hyn oedd Duw yn arwain iddyn nhw i wneud. I job nhw oedd i fod yn ffyddlon i Dduw, fel oedd yr under rower yn ffyddlon i'r capten. A beth oedd yr hyn roedd yn cael ei arwain i wneud? Wel, dyn ni'n clywed yn dydan. Roedd Paul yn cario'r cyfrifoldeb o esbonio pethau dirgel Duw, i rhannu am neges yr Efengil, i rhannu ac esbonio newyddion da Iesu Grist, oedd gyda'r pŵer i newid a trawsnewid bywydau a chymunedau cyfan. Os ydych chi'n darllen cyfieithiad Saesneg o'r adnodau yma, byddwch chi'n gweld y gair stewardiaid, stewards, sy'n cael ei ddefnyddio. Os ni'n meddwl am y gair yna am funud,
Mae steward yn rhywun sydd wedi derbyn y cyfrifoldeb o edrych ar ôl pethau, i warchod pethau i rywun arall, ac i fod yn ffyddlon i'r person sydd wedi rhoi y cyfrifoldeb yna iddyn nhw. Ac i Paul, y neges o'r efengyl a newyddion da Iesu Grist oedd yr hyn oedd Duw wedi rhoi iddyn nhw gallu stewardio fo, iddyn nhw edrych ar ei ôl o ac i rhannu fo gydag eraill. Mwyn helpu eraill dod i nabod Iesu troi'r neges ac iddyn nhw profi Iesu Grist dros nhw eu hunan. Doedd Paul ddim yn cyfrifol am y neges ei hun, a beth oedd y neges yn mynd i wneud. Ond oedd o gyda'r cyfrifoldeb i fod yn ffyddlon iddo fo, i warchod ei rhannu, a gadael i Dduw fod ar waith trwy'r neges yna. Dyna oedd gwaith Paul. Ac i ni heddiw, gall bod yn hawdd iawn i ni feddwl, wel, dwi ddim wedi cael yn alw i fod yn pregethwr, dwi ddim wedi cael yn alw i fod yn arweinydd o fewn yr eglwys. Mae hynny yn wir, fel byddwn ni'n gweld mewn cwpl o wythnosau yn Corinthiaid, mae yna rhan i bawb yn yr eglwys yn edrych yn wahanol, nid pawb ti gweinidogion, a diolch beth am hynna, swn i'n dweud fel gweinidog. Nid pawb sy'n cael ei arwain i fod yn arweinydd mewn ffyrdd yna, ond mae yna rhan i bawb yn ei eglwys ef. Ond fel pobl sydd yn caru Iesu Grist, fel pobl sydd wedi cael ein trawsnewid gyda'r neges yr efengyl, gyda pŵer yr ysbryd glân, mae pob un ohonyn ni gyda'r cyfrifoldeb mae Paul yn ei sôn amdano fan hyn. I ni fod yn under-rowers, ac i ni fod yn stewardiaid i'r newyddion da, ac i rhannu y neges gydag eraill. Nid gyda agenda ni yn hunan, nid trwy nerth yn hunan, ond o dan awdurdod Iesu Grist. A felly, un ymateb ni dylse fod un o ffyddlondeb iddo fo. A gofyn i Dduw sut mae'n gallu ein ddefnyddio ni lle mae wedi ein rhoi ni. Nawr, oeddwn ni'n sôn am y chwaraeon yn gynt yn doedden. So felly bod yr enghraifft yma yn weddol apt i heddiw, ond mae'n dod i fyny dymor mablogampau yn dydy. Os ydych chi efo teulu yn yr ysgol neu ydych chi'n gweithio mewn ysgolion, mae'n dod i fyny tymor mablogampau. Nawr, pan o'n i yn yr ysgol gynradd, o'n i'n hoff iawn o ddiwrnod mablogampau. Dyna oedd un o'n hoff diwrnodau fi o'r flwyddyn, achos o'n i'n hoff iawn o athleta, believe it or not. Ac o'n i wrth fy modd efo diwrnod mablogampau achos yn bennaf o'n i'n joio rhedeg. Dyna o'n i'n joio wneud. O'n i'n joio rhedeg. Nawr, I wish o'n i'n gallu sefyll fan hyn a deud wrthych chi, y reswm o'n i'n mwynhau rhedeg oedd, achos o'n i'n mwynhau teimlad ar ôl cyrraedd y diwedd ac yn gwybod o'n i wedi gwneud good job o rhedeg. Ond actually, y reswm o'n i'n joio fo, achos o'n i'n o'r gyflymau yn y flwyddyn. So, pan oedd yn dod i diwrnod mablogampau, o'n i fel arfer yn ennill neu dod yn ail neu yn cael rhywbeth allan ohono fo. A dyna probably y reswm pennaf pan o'n i'n mwynhau rhedeg ar y pryd yna. Achos so'n i'n neud y ras, so'n i'n gael beth bynnag oedd dda, wedyn so'n i'n gael sticker bach. Oeddech chi'n cofio, oeddech chi'n gael sticeri? Gael sticker bach i ddeud cyntaf neu ail neu trydydd. Ac o'n i'n licio hynny. O'n i'n licio gallu fynd rownd ac yn dangos yn sticker air i bawb. Dwi wedi ennill y ras yma. O'n i wrth fy modd. Ac mae'n siŵr bod un ohonyn ni efo fel stori bach fel hynny. Ond mae'n wir yn dydy, hyd yn oed o oedran cynnar, dyn ni'n gallu dysgu rhywfaint o balchder yn dydan. A dyn ni hefyd yn gallu gweld allan o hynny, yn gweld cymhariaeth yn tyfu. Yn cymharu ein hunan i eraill, ac cymharu eraill full stop weithiau. Ac roedd hyn yn problem fawr i'r pobl yn Corinth, ac yn problem oedden nhw yn ei wynebu. Achos roedden nhw yn cymharu apostolion yn ôl ei gilydd, fel oedd Martin yn deud, dwi'n dilyn Paul, dwi'n dilyn Apollos.
Ond hefyd, roedd balchder nhw eu hunan wir yn broblem. Achos roedden nhw'n meddwl eu bod nhw yn well na bobl eraill. A felly mae Paul yn adresio hyn. Mae'n gofyn iddyn nhw, be sydd gennych chi ydych chi ddim yn y pen draw wedi ei dderbyn gan Dduw? Ac os mae rhodd gan Dduw ydy'r cwbl, beth sydd i frolio amdano? Fel petai'ch eich hunan wedi cyflawni rhywbeth. Doedd dim byd yn yr eglwys yn Corinth oedd heb wedi dod gyntaf gan Dduw. Doedd dim arweinydd yn yr eglwys yn Corinth oedd Duw heb ei anfon a'i ordeinio i gwblhau'r gwaith. Doedd dim un o'r rhoddion, a byddwn ni'n meddwl yn fwy am y rhoddion mewn cwpl o wythnosau, oedd Duw wedi rhoi i'r eglwys, oedd heb wedi dod gan Dduw yn y lle gyntaf. Ac felly os brolio oedd y Corinthiaid am wneud, nid ynddyn nhw eu hunan, ond yn lle brolio yn Nuw a'i fab Iesu Grist, dylsyn nhw fod yn wneud. Doedden nhw ddim wedi wneud dim byd i heiddi a chyflawni ei achubiaeth. Daeth hynna trwy Iesu Grist yn do. Daeth achubiaeth y meddiant y bywyd newydd trwy gras Duw. Felly Duw ydy'r un i ni frolio ynddo fe. A croes Iesu Grist. Nid nerth ni yn hunan, ond frolio yn Nuw. Ond oedd pobl yn Corinth wir yn meddwl eu bod nhw'n byw bywydau da i'r cyfan, llwyddiannus ac eiddfed fel eglwys. Fel mae'r dywediad yn mynd, roedd yr Corinthiaid yn meddwl they'd made it mewn rhai ffyrdd. Wedi cyrraedd y gorau oedden nhw wedi gallu. Ond nid dyna oedd y gwirionedd go iawn. Roedd pobl Corinth yn actio i fel bod nhw'n doeth a gryf a fel brenhiniaeth fel mae Paul yn sôn amdano fe. A wedyn ni cymparu efo'r ffordd mae Paul a'r rywun eraill yn cael ei drin. Mae'n cymparu hynna gyda cael ei trin fel sbwriel i cymparu efo sut oedd y Corinthiaid yn byw eu bywydau. Dyn ni'n gallu clywed ar y marcs yma mae Paul yn gwneud yn fan hyn ac yn gallu meddwl maen nhw ychydig yn extreme a ella braidd yn sarcastic mewn rhai llefydd hefyd, ond mae yna wirionedd yn y geiriau mae Paul yn rhannu. Achos mae'n atgoffa ni, ta ydy, mae bywyd fel Cristion yn un lle dyn ni yn cael rhannu yn ysblander Iesu oherwydd be mae wedi gwneud drostom ni. Dyna ydy gras Duw, dyna ydy gwirionedd yr Efengyl. Ond hefyd mae Paul yn atgoffa ni bod hefyd mae bywyd y Cristion dal yn gallu bod yn anodd weithiau. Mae dal yn gallu bod yn fywyd lle mae anhawsterau yn gallu dod. A mae'n un lle dyn ni weithiau yn gallu sylwi mor wan yda ni ar ein ben yn hunan. Ond mewn gostyngeidroedd a troi nerth yr ysbryd, dyn ni yn gallu profi gwaith Duw ynom ni a thrwom ni. Mae Paul yn ysgrifennu eto at y Corinthiaid, dyn ni'n gweld hynna yn ail Corinthiaid, ond mae yna rai geiriau yn yr ail llythyr sy'n dweud hyn. Ond ei ateb oedd, mae fy heilioni i yn hen ddigon i ti. Mae fy nerth i, nerth Duw, yn gweithio orau mewn gwendid. Felly mae Paul yn dweud dwi'n hapus iawn i frolio am beth sy'n dangos mod i'n wan, mwyn i nerth y Meseia ddal i weithio trwy fi. Sgwn i heddiw, oes gyda ni rhyw sticker air? Oes gyda ni rhywbeth dyn ni efallai yn teimlo balch ynddo fo ac yn dangos hynna fel balchder yno ni yn hunan. Achos mae Paul fan hyn yn ein hannog ni i gael posture gwahanol a canol gwahanol, un sy'n llawn gostyngeidroedd yn ein gwendid, ond gadael i Dduw trwy ysbryd i ddefnyddio ni
mwyn i nerth Duw cael ei weld trwyddo ni ac yn ei frolio yn hynny, yn nerth Duw ar hyn mae wedi gwneud ac yn parhau i wneud ynddo ni a trwyddo ni. Nawr mae yna rai tough truths di bod i'r Corinthiaid yn does hyd yn hyn. Ond, so fe wedi bod yn rili diddorol bod yn fly on the wall pan oedd y llythyr yma yn cael ei ddarllen allan ar y pryd iddyn nhw cael clywed yr hyn oedd Paul yn dweud. Ond, mae Paul yn cloi'r pennod efo'r adnodau'r diwedd gyda geiriau sy'n bach fwy cynnes na be mae wedi rhannu efo nhw. Dyma mae'n deud. Dim ceisio creu embaras i chi ydw i ar ddweud hyn i gyd, ond eich rybuddio chi. Dyma fo. Dych chi fel plant annwyl i mi. Hyd yn oed petai miloedd o bobl eraill yn eich dysgu chi fel Cristnogion, fyddai'n dal gynych chi ond un tad ysbrydol. Fi gafodd y fraint o fod yn dad i chi pam wnes i gyhoeddi'r newyddion da i chi. Felly, please, dilynwch fy esiampl i. Nawr, dyn ni gyd yn dysgu mewn ffyrdd gwahanol, yn dydam. Dwi'n cofio gwneud yn gradd addysg gynradd a dysgu am y ffyrdd gwahanol mae plant ac oedolion yn ei ddysgu. Ac os cofio yn iawn, mae wedi bod chydig ers i fi, actually, gwneud hyn. Ond os cofio yn iawn, mae'n 4 prif ffordd mae pobl yn ei ddysgu. Yn gyntaf, yn weledol, so trwy gweld pethau. Wedyn, yn clywedol. Dwi wedi cyfieithu hein i fewn i Cymraeg. Dwi'n yn gwybod os maen nhw'n gweithio. Fel clywedol. So, ar hyn maen nhw'n clywed. Dyna sut maen nhw'n dysgu wrth glywed pethau. Wedyn, trwy darllen ac ysgrifennu. A wedyn, kinesthetic. So, trwy gwneud ydy hynna. Gair ffansi, basically, trwy gwneud. A dyn ni gyd, pawb, efo un ffordd maen nhw'n dysgu yn well na'i gilydd. A mae hwnna'n wir i bob un ohono ni, a yn fama bydd gen i lot fawr o ffyrdd gwahanol mae pobl yn dysgu'r gorau. A dwi'n cofio dysgu am hynna yn y prifysgol, a wedyn mynd i'r dosbarth a gweld o'n digwydd mewn practis. A mae'n really diddorol yn gweld first hand sut mae pawb yn dysgu. Ond hefyd, yn gweld first hand faint mae plant yn dysgu wrthoch chi eich hunan. Ar hyn dych chi'n gwneud, ar hyn dych chi'n dweud, y ffordd dych chi'n actio hefyd. A sut maen nhw'n dilyn esiampl chi. Nawr roedd Paul wedi mynd at Corinth i rhannu'r newyddion da gyda nhw. Ac felly oedd Paul yn esiampl iddyn nhw o sut i fyw y bywyd Cristnogol. Sut i fyw allan y gwirionedd o'r newyddion da. Sut i fyw allan yn y rhyddid a'r bywyd newydd oedden nhw wedi ei dderbyn bob un diwrnod. Felly roedd Paul yn gweld ei hun, fel mae'n deud, fel tad ysbrydol iddyn nhw. A dwi wrth fy modd gyda hynny. Roedd Paul yn caru Corinthiaid gymaint ac yn ei weld o fel fraint, nid dyletswydd o ddysgu'r Corinthiaid trwy esiampl ef, fel y perthynas agos rhwng plentyn a rhiant. Ac pan chi'n meddwl am hynny, mae hynny'n darlun hyfryd yn dydy. A mae siŵr ble bynnag ydyn ni ar y taith bore yma, os ydyn ni wedi bod yn cerdded gyda Iesu jyst am chydig neu am hirach, mae siŵr bod gynnon ni pobl allan ni feddwl am sydd wedi bod fel Paul, sydd wedi bod yn mam neu dad ysbrydol. Y pobl sydd wedi bod yn esiampl i ni wrth i ni byw ein bywyd fel dilynwr Iesu Grist. Y rhai sydd wedi helpu ni ar y taith, wedi dangos i ni sut i ni yn gallu byw y bywyd Cristnogol. A felly mae Paul yn mynd at y Corinthiaid ac yn pledio gyda nhw unwaith eto. Felly, please, dilynwch fy esiampl i. Pan dyn ni'n meddwl amdano fo, mae'r ffordd dyn ni'n byw ein bywydau ni, yr un mor bwysig ar hyn dyn ni'n dweud yn dydy. Achos mae pobl a chymdeithas yn gwatchad ni, yn dydan. Mae pawb yn gwatch eich gilydd.
Felly, mae pobl yn sbio i weld os mae'r hyn dyn ni'n gwneud yn matcho gyda'r hyn dyn ni'n dweud, yn dydan? Dyn ni gyd yn ei wneud o. A weithiau mae'n gallu bod yn dda i ni stopio am funud bach. A gofyn i ni yn hunan. Os mae pobl yn edrych arna i, be maen nhw'n dysgu? Be maen nhw'n gweld yno fi? Ydyn nhw'n gweld mwy o Iesu trwy'r ffordd dwi yn byw? Ydw i yn esiampl da i bobl o'n gwmpas fi? Nawr, dydy'r hyn mae Paul yn rhannu gyda'r Corinthiaid ddim byd newydd iddyn nhw clywed. Bydden nhw wedi clywed y gwirioneddau yma o'r blaen. Ond be mae Paul yn ei wneud ydy tynnu nhw yn ôl a rhoi sylw yn ôl a eto i Iesu Grist. Yn pledio'n frwd iddyn nhw i adael fynd ar y ffyrdd a syniadau nhw eu hunan o falchder a chymhariaeth ac i fyw bywyd fel Crist. Ac felly wasanaethu fel Crist. Ac mae'r her sydd gan Paul yma troi 1 Corinthiaid 4 yn gallu bod yn her i ni heddiw hefyd. I ni adael fynd ar y syniadau ni'n hunan, dyn ni wedi bod yn dal arnw efallai, ac i gamu fewn i ffordd Iesu. I ni ddod mewn gostyngeidroedd fel gweision ffyddlon sy'n deud arglwydd defnyddia fi lle ti di roi fi. Achos dyna di'r galwad dyn ni'n gweld yma trwy Paul. Nid i ni fod yn enwog neu edrych yn gryf a well na phawb arall, ond i ni fod yn ffyddlon iddo fo. Ffyddlon i Iesu a ffyddlon i neges yr Efengil. Ac i wneud hynny bob un diwrnod. Yn y ffordd dyn ni'n siarad, y ffordd dyn ni'n trin pobl, a'r ffordd dyn ni yn gwasanaethu eraill. Falle bore yma bydd hynny yn golygu pethau gwahanol i bob un ohono ni. Falle mae hynny yn golygu gadael fynd ar roi pethau, cael calon a posture newydd unwaith eto. I ni gadael fynd ar balchder a chymhariaeth, trio rheoli pethau ni yn hunan a mynd ffordd yn hunan. Ac unwaith eto rhoi'n llygaid yn ôl ar Iesu a dilyn i ffordd a'i siampl ef. Falle hyd yn oed am y tro gyntaf bore yma. Mwyn i bobl gallu gweld mwy o Iesu yn omni a trwy omni a cael ei pwyntio ato fe mwyn ei enw. Gadewch i ni cymryd munud bach i ni troi at Dduw a gweddio. O Dduw, dyn ni'n diolch i ti am eirio Paul dyn ni wedi clywed y bore yma. A dyn ni'n diolch am yr hyn ti wedi siarad i ni trwyddo nhw. Ac argoed dyn ni'n dod at ti bore yma yn gofyn y bydde di'n helpu pob un ohono ni i fod yn weision ystywarddiad ffyddlon i dy Efengil di. Argoedd helpa ni i wrando ar dy lais di bob diwrnod ac i ddilyn dy arweiniad di. O Dduw, dyn ni'n diolch i ti am bob dim ti wedi rhoi i ni arglwydd. Helpa ni i beidio mynd yn falch yn y pethau sydd wedi dod gen ti arglwydd. Helpa ni i beidio cymharu ein hunan ac eraill. Arglwydd lle mae'n y llefydd yn ein colonna ni, dyn ni'n gofyn trwy dy ysbryd di, y bydde di yn helpu ni i newid, i gadael gafel ar rhai o'r pethau sydd angen fynd arglwydd. Ac yn rhoi ti yn ôl i'r canol unwaith eto arglwydd. Helpa ni gofio bod bob dim yn dod gen ti arglwydd. Ac oherwydd hynny, arglwydd ti ydy'r unig un sy'n heiddi'r clod a'r anrhydedd. A felly arglwydd, dyn ni'n gofyn y bydde di yn siapio pob un ohono ni i wasanaethu eraill.
I ni fod yn bobl sydd yn dangos trwy'n bywyd ni, esiampl da, i fod yn enghraifft i eraill sydd yn pwyntio nhw at Iesu Grist. Nid mwyn ni arglwydd, ond dy foen di. So arglwydd, ni'n gofyn trwy dy nerth di, bydde di'n helpu ni, bydde di'n cryfhau ni arglwydd, a bydde di'n parhau jyst i siapio ni i fewn i'r pobl ti di creu ni fod a di galw ni i fod arglwydd. Dyn ni'n gofyn hyn i gyd trwy nerth dy ysbryd yn dy enw di. Amen.